Oke guys, kali ini kita mau beli bakso. Bakso tusuk sih, bukan bakso mie atau miso. Dia cuman bakso kayak, tapi bakso daging. Daging campur sama ayam. Harganya murah meriah. Jadi kita nanti bakal makan bakso tusuk. Tunggu ya. Oke guys, kita sekarang mau beli bakso. Baksonya ada di sekitar Jambu Air. Nih, kasih lihat ya. Sebanyak. Oh, bukan. Oke guys, kita sekarang mau makan bakso tusuk yang udah aku beli tadi. Udah ketuang juga. Ini harganya 10.000. Bakso uratnya ada 3, bakso tahunya ada 2, bakso kecilnya ada 21. Aku hitung. Ini kuahnya kuah kacang. Kita coba yang kuah kacang dulu ya. Kita ada belinya ada 2 macam. Yang ini yang kuah bakso, ini yang kuah kacang. Kita coba ini dulu ya. Keras guys. Gigit aja dulu ya. Oh, kuah kacangnya aduhai. Mari kita santap. Sebelum kita santap, mari sama-sama kita berdoa. Selamat makan. Nih, suapan pertama tahunya buat kalian. Selamat makan. Jadi sengaja aku nggak minta yang pedas karena memang aku. Jangan lupa cicipin kuahnya dulu. Diaduk-aduk. Kalau bakso kecilnya nggak terlalu terasa dagingnya, tapi lumayan kenyal. Tapi enak sih, untuk ukuran bakso tusuk ini enak. Ini belinya di tempat langganan aku makan, biasa makan bakso ya. Nih kita coba yang besar, bakso urat.
Kalau untuk aku ini terlalu pedas guys. Ini pedasnya pedas merica, jadi sambalnya nggak terlalu pedas, tapi ini lebih dominan ke merica. Mau lihat di sini ya. Oke guys, nggak kelihatan ya. Rempahnya terasa banget. Untuk ukuran tahunya lumayan gede. Ada baksonya. Bener ya. Di daging ini masih kerasa kayak tulang-tulang rawan daging-daging. Lanjut makan. Masih ada nunggu bakso tuh, kuah bakso, kuah bakso, bukan kuah kacang. Sampai nasi campur aja deh. Sebelum aku campur mau pakai kacang, aku coba. Ada bawang goreng dan seledri, cabai, kecap, cabai, lebih ke manis. Bawangnya kalau ini harganya cuma 5.000. Dan tadi 10.000, yang ini 5.000. Yang jual sama. Oke, coba ya. Tapi lebih pedasan yang tadi. Terus
main gede dari tadi. Berikutnya, dan jangan lupa tonton video ini sampai habis. Like, comment, share, and subscribe. Bye bye.